E thiañ ín gorifore modot gorí ditam niya? Tuáñra ki hoó? Entin gorifore modot goittám né ki no goittám, comment box or modde hámaka likí di aibá. Thík asé, salam no di, foila cúrur modde salam diyum. Aijja thiañ ínor befare uggwá video banaiyum, onora please video share gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Báiyain, onora ekkán hotá hoitó saidde ki hobar né? Añí Nur Kamale dalali goille edún thiañ faiyum niya? Suri goille edún thiañ faiyum né? Tabbe goille edún thiañ faiyum né? Eé? Aijja boki zuki goille edún thiañ faiyum né? No faiyum. Aijja zomat táikki buli Allaye sal siri diba Allah. Allar uore yakin rakó. Tuáñra foicá wala boni zogói. Añí háilla foicá wala bonito mone hoó de na, añáttu no báiyain. Tuáñra foicá wala bono. Lekin foicá wala bonito mone hoile ki gorá foribó mane? Allar uore yakin raká foribó. Doiya honnúa? Allah. Aijja añí Nur Kamale, mane ki, zomat táikki hoddún hoddún maincé thiañ der goi añáre, añí yián Allar cúkuriya adai gorí no faijjum. Ó báiyain, yar ageo ki goijjílam de, endilla maincé añáre thiañ dito ya. Eé? Hát nai besarar, hók goi hénke thiañ dito né? Híin añí tún eddúr lakítam engori ar ya. Eddúr lakítam niya, ar ín añár Rohingya baf báinore feth fore no asé, añí engori ar ya, modot gorí felaitám. Deikkó niya, endilla buna, endilla buna, endilla buna, modot gorí felaitám. Tóile ehón modot goille bála óibo ki no óibo, añí to buzí no farir. Tuáñra comment box or modde likí aibá. Ki ehón amar dilla, agor dilla, gorifore modot goijjum naki no goijjum? Hár zene bók, gorif báinore hoiddé, zin niki mane ki ói, thiañ foicár hosto for, ocánti for, tuáñrare hoiddé, tuáñra yó honodin bonnattú no magibá. Allattú magibá. Allattú si tuáñra magó de dekíle Allah doiya. Allaye añár dile mor rahámot de dekíle añí tuáñrare diyum diya. Añár honó kudurot nai, añí tuáñrare dibar lai. Kintu korór Allattú rahámot diya foribó bái. Tóile Allaye añár dile mor rahámot de dekíle añí Bangladecor kempor modde ikká ikká añí modot gorí faijjum Rohingyare. Naki no? Ehón añí dua gorí de Allaye añáre rahámot dibálla. Toi onora comment box ot likí di aibá de ki, amin. Ya Allah, añáre Allah rahámot de sóna. Amin. Yián comment box ot hámaka likí aibá. Ar video ibá fottí agagura share gorí diba de ki, fottí uggwá báiye, añí duniyat háilla foicá wala óitam. Fottí uggwá báiye foicá wala óibolla video share gorá foribó diya. Foicá wala hondilla óibo de, nomaz fañs wokto fora foribó. Allar uore yakin raká foribó. Ze kessú Allar torfóttu óde hénke ane. Incállah, onora foicá wala ói faribá, fañs time nomaz foribá, ar zon fisari no foribá, nize mehénot goribá, automatic Allaye tuáñra uore mikká tulibo. Thík asé né? Bái, en video bála laile share gorí do, 3 din nai asé de video, Allaye asé, mane tiyar hajjiya. Ó Allah, tui engan di faras Allah. Tor lak lak cúkuriya Allah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.